Оҕолор уонна төрөппүттэр, эһигини оскуола боруогун атыллаары сылдьаргытынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Мин Розалия Константиновна диэммин Эрэл кииҥҥэ поварынан үлэлиибин. Эһиэхэ мин бүгүн фрукта истээх шоколад оҥорорго үөрэтиэҕим. Онно биһиэхэ наада буолар плитка шоколад, биир мандарин, биир банан уонна кокосовай стружка уонна маннык араас дьэрэкээн өҥнөөх кондитерскай посыпкалар наадалар. Уонна фруктабытын анньарбытыгар биһиэхэҕэ наада буолар маннык өҥнөөх шпажкалар наадалар. Билигин биһиги банааммытын ыраастыыбыт. Уонна маннык быһаҕынан бысталаатыбыт. Уонна иһиккэ угаттыыбыт. Мандарины эмиэ ыраастыыбыт. Хаҕыттан ылабыт. Уонна чаас-чаас үллэрэбит. Чэ, маннык бэлэм буолла. Аны биһиги билигин шоколадпытын бараартыыбыт. Манна барытын тоһутаммыт иһиппитигэр уктубут. Маннык биһиэхэ бу бэлэм буолла. Оҕолор бу шоколадпытын маннык үнтүрүтэн бараммыт, араартаатыбыт уонна билигин ийэлэрбитин көмөлөһүннэрэммит сылаас водяной баняҕа Бу курдук ууллардыбыт. Бэлэм буолла шоколад. Шоколадпытын водяной банябытыгар уулларан бараммыт, бу курдук үчүгэй баайы биир буолуохтаах. Барыта ууллубутун кэннэ ыллыбыт уонна шпажкабытыгар бу банааммытын астыбыт, шоколадынан бүрүйэбит. Шоколадынан бүрүйдүбүт. Уонна маннык цветной посыпканы үрдүгэр куттубут. Уонна ыламмыт. Мандарины эмиэ ыламмыт. Мантайбыттыгар, шпажкабытыгар астыбыт. Шоколаднай пастанан бүрүйдүбүт. Паста буолбут шоколадпытынан. Наһаа элбэх буоллаҕына хаккырыыр эбит. Сэрэнэммит манна аҕаллыбыт. Уонна эмиэ кокосовай стружканан бүрүйдүбүт. Бүрүйэн бараммыт пергаментнай кумааҕылаах доскаҕа ууран биһиги. Бу фруктовай шоколадпыт бэлэм буолла. Бу кэнниттэн биһиги ыламмыт холодильникка сүүрбэ-сүүрбэ биэс мүнүүтэ уган ылабыт. Ол кэнниттэн доҕотторбутун, балтыларбытын, бырааттарбытын күндүлүүбүт. Уонна бу маннык оҥорбуккутун хаартыскаҕа түһэрэҥҥит группаҕа ыытаарыҥ. Көрсүөххэ диэри, оҕолор!